RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø vsvng tiq gǿ vháng vlúnlv́m rvt v́lrà we nøt vjàng laqyà tiqdongcè dvtit tvlelv́m íe. Rvgaq yachv̀ng taq shvla we nvng màshvla we tiqdø vshúe. Vsvng tiqmaq nø shvla lòng taq zømshì nø, vsvng tiqmaq nø màshvla lòng taq zømshìe. Shvla lòng taq zømshì rì nø vháng nø mvgàme. Màshvla lòng taq zømshì rì nø vzip nø dvshae. Vsvng gǿ vrv̀m nø vháng mvyǿe, vdá mvgàm mvyǿe, nøt mvcø̀n vdùng taq mòngzv̀r we nvng byo we lún mvyǿe. Vsvng tiq gǿ vháng mèyǿ nìnø, vhánglv́m bv̀nlì rì taq zømshì ràe. Vháng we bv̀nlì wa rì nvng vzǿm ràe. Vháng we dvcì rì nvng gø vzǿm ràe. Vhánglv́m mvtú tvrà rì gø vzv̀ng kaq yv́ng lún ràe, dvjaq lún ràe. Vháng vlúnlv́m bv̀nlì taq màzing dø dvzaqshì ràe. Vháng nø mèyǿ ke, vháng màshvla we bv̀nlì taq èzømshì kèní nø, kadvgvp gø vhánglv́m màvl, vdálv́m gø màvl. Vháng gø mèyǿ, vdá gø mèyǿ ke, bv̀nlì wá mèneshì kèní vdá mvgàmlv́m màvl. Vdá mvgàmlv́m tiqlòng nø, døngman dø shèl dø bv̀nlì wá ràe. Døngman nø shèl we tiq gǿ svng nø vsvng í kv́mòe. Døngman nø nøt shèl gǿ nø gv̀msùng angpóng vdá mvrá. Døngman lòng nvng nøt shànshér lòng í ríatnò we svng yv́ng lúnshìe. Vsvng tiq gǿí wàò bv̀nlì rì shvngbe svng vyáng gø yaqdø̀ng gø nannan yv́ng lú nò pè Gvray svng chvk èshá bǿò kvt nø, vsvng wegǿ taq døngman dø shànshér dø bv̀nlì wá mvyǿ we nøt zv́ngshì longe. Nøt mvcø̀n shànshér dø v́lsháshì long nø, shvla we mvnggá rì gv̄rshì we taq dvzaqshì longe wa nø, nøtcun dvtøp paqzí vdè rìí dvta nò we svng yv́ng lúnshìe. Wervt lvpat vháng vlúnlv́m døngman dø shànshér dø bv̀nlì rì taq dvzømshì nø dvzaqshì laq lú ni shvngbe svng oqà.